Ndlovukazi bekunene bafundisi nemabandla onke akaJesu sinivusele egameni likaJesu. Your Majesty, the Ndlovukazi, pastors, brethren gathered here today, I greet you all in the name of Jesus. Indlovukazi seyibongile umsebenzi lomuhle makholwa elangeni leli lePhasika lesihlangene ngalo namuhla lapha e-stadium. The Queen Mother has already shared her gratitude for the great work that has happened here at this great stadium. Sijabula kuhlangana kanye nani nonke. Sibonga ukuthi sithole lithuba lelihle kangaka sibuthane sitomkhonda sikhondeni inkosi Jesu. We are glad and delighted that we could meet in such a fashion to come and worship our Lord and our God. Le langa lawa ePhasika sijabula kakhulu kwabona eveni lonke leSwatini kusi kusukela bolesihlanu kuze kube kunamuhla kuze kuyawushaya evikini lelitako lelanga wonke emaswati alenda kwabalanga lelibalulekile. I'm quite delighted to know that the entire kingdom, in these times of Good Friday, the nation takes pride in actually fellowshipping and worshiping together since Friday until the end of next week. Believers in the kingdom will be worshiping together. Nawusuka lapha ushona kaHhohho, ushona eLubonjeni, Shiselweni, kaManzini, bonke baqhamuka ngetingubo letihlukahlukene tenkolo. Inkosi ibusise. If I take my mind out of this place to the whole region, Lubombo, Manzini, and Shiselweni region, all have come out in their numbers, in their fully clad, in their uniforms here today. Nathi sibuthene lapha e-stadium solo singenela onke lawo maswati laladiko lelanga lekufa nekuvuka kwenkosi Jesu Kristu. We are also gathered here at the stadium, joining the throngs of Emaswati who are worshiping in various places, lifting up the Lord that is risen here today. Sibonge netinshumayelo tebafundisi letisikhumbutako ngekufa nangekuvuka kwenkosi Jesu Kristu. Inkosi ibusise. We want to thank the sermons from our pastors that have reminded us of the risen Christ. May the Lord bless them. Nabo bonke labasiphe kudla kwendlebe ngekusihlabelela emakhorasi labasihlabelela wona la kasimikisa khona kaJesu, inkosi ibabusise. And the various choirs that have beautifully blessed our spirits today. May the Lord bless you for lifting our spirits unto the Lord. Angisiko spiritual kecha uNkulunkulu uyangikhulumisa ngesikhathi sonke. I'm not a spiritual man, but God speaks to me at all times. Uyasikhulumisa ngoba siyati ukuthi nakathumela indvodzana yakhe eh lenguJesu abeka sikhulumisa sonke lamhlabeni. We know that when he sent his only begotten Son to the earth, he was communicating with all of us. Kufa nekuvuka kwaJesu kubalulekile etimpilweni tethu. Umbuto usekutheni uvukile netinhlitiyweni tethu sonke na? The death and resurrection of Jesus is an important event. But the greatest question is the risen in your heart today? Itolo ngithi tena ngikhuluma Ngivusela abafundisi ngasho ngathi ngesikhathi avuka Jesu wavuka nalabanye lebebalaceleni kwakhe kepha bonke labo na ungaphindze ubuyele emathuneni utawubakhandza basemathuneni ngoba baphindze babuyela emathuneni. Yesterday, when greeting the pastors, I did say when Jesus rose from the dead, he rose with some that were just around him, but all those died again and they went back to their tombs. He's the last man standing solumile nanamuhla kafi uvukile wavuka uyawuvuka forever. Jesu solo nguye lomile, he's the one that has risen and he has risen forever. Kufa kwekuvuka kwaJesu kusifundziso lapha kithi etimpilweni tethu. The death and resurrection of Jesus is a lesson in our lives. Nawubuka lobulukhuni nepain lahamba kibo Jesu uyabona ukuthi sifundo nangamunye ngamunye lafanele asifunze leso. If you could see the pain that he underwent and at the death on the cross, it is actually a lesson for each and every one of us here today. Lokhu ngiqabulako ngaJesu ukuthi wathi nakete emhlabeni weda adi ukuthi kuyawufika ilanga la atawufa kabuhlungu khona. What I love about our Jesus is that when he came to the earth, he knew that the day is coming when he would die the painful death of the cross. Kepha lokuhle ukuthi nawatiko ukuthi kufa kwakho nekuvuka kwakhe kuyawuletha sibusiso kuyawuba siyinjabulo lenkulu emehlweni aNkulunkulu wakhona kukubekedela lokho. But because he knew that his death was for the redemption of the entire world, he was able to forbear the pain and stay the course. Lokusho kona ukuthi kufa nekuvuka kwakhe kwatiletha sibusiso etimpilweni tethu. It does mean that the death and resurrection of our Lord brought a blessing in our lives. Usho ukuthi siyafunza ke nathi lapha ukuthi kuze siphumelele ufuna sihambe bumatimeni sitoze sawele. We also learn that for us to succeed in life, we must pass through pain for us to win. Na ubambe lokho wekwati ukuthi ungakaphumele ungakengci bulukhunini emhlabeni ngeke sophumelele ukuthi nasawubamba lokho kukhulu lokawati ukuthi siyawewela kiko mabandla wonke kaJesu. If you know that your journey to success passes through pain, then you will be victorious in your life. And this is what we must know, Church of the Living God. Mamnyenti emadvodza kaNkuluNkulu lahambile ebulukhunini ngoba ngalesinye isikhathi nangumntwana kaNkuluNkulu kufika isikhathi lapho khona kutaba netikhathi tekukubuta ukuthi ngabe unguye mbamba yini umntwana kaNkuluNkulu. Many people in scripture pass through pain because indeed, if you are a child of God, there is a question that will ask you, and that question will be the question of pain in your life. Nawubuka emadvodza lanjengabo Jobe labahamba ebulukhunini kutestwa ukuthi bangiboni bantwana bakaNkuluNkulu na. If you could remember Job in scripture, he passed through pain, and the test was to see, are you still a child of God? Wonke umntwana kaNkuluNkulu uyalithola lithuba lapho khona kuyafanele ukuthi ahambe ebulukhunini uzabonakale ukuthi unguye yini na umntwana kaNkuluNkulu. Every child of God must pass through pain, and that is the true test to see if you are still the child of God. Na ufundza lapha ku Genesis 22 verse 1 2 uyathola lapho khona uNkulunkulu Akhuluma naAbraham kutsi akahambe ayokwenta intfo lelikhuni empilweni yakhe Abraham. If you read scripture in the Bible, Genesis 32, verses 1 and 2, God instructs Abraham to do one of the most difficult of things to ever do in life. Abraham bekuyindvodza bekimtsandza uNkulunkulu. Abraham was a man that loved God. Kantsi naNkulunkulu bekamtsandza Abraham. And also God loved Abraham. Kepha kwafika isikhatsi la Abraham uNkulunkulu ambusisa ngendvodzana. There came a time when God blessed Abraham with a son. Indvodzana labeka lambusisa ngayo bekungu Isaac njoba Abraham bekana madvodzana lamabili kuna Ishmael na Isaac. Bible says God blessed him with Isaac, and we know that there was also another son called Ishmael, a brother to Isaac. Kepha lokuqoka kwekuthi ngesikhatsi ambusisa uNkulunkulu kuIsaac, Abraham bekana 100 years, Sarah ana 90 years. What is important to note that Abraham was 100 years and Sarah was 90 years when she gave birth to the blessing. Ngoba tintfo tiyenteka kuNkulunkulu. Because all things are possible with our God. Manje longacabanga at 100 years, 90 years kutsi bebangathola umntwana kubonakale ukuthi awunembala bamthola. Who could imagine a 100-year-old and a 90 years old could bear a child? Kepha kuNkulunkulu tintfo tiyenteka. But in God, all things are possible. Ngoba uNkulunkulu nasekatsite kutakwenteka lokhu kude lokutawujika. Because if God has said this shall occur, nothing shall change. Ngiko nje athi kuAbraham na Sarah nine at 90 years na 100 years ndawuthola umntwana. That is why God said to Abraham and Sarah at 90 and 100 of years, you will have a child. Kepha lokumcoka ukuthi uNkulunkulu lakakubusise ngako. What is important is that what God has blessed you with, Kungabo kube suyakuthatha sokubeka ngetulu kwaNkulunkulu. you must never elevate it above God. Ngoba nguye uNkulunkulu akuphile lokho. Because God is He that has given you that. Bantu bayakhohlwa emhlabeni lababusiswe ngako. People forget the blessing in their lives. Bese bakhohlwa ukuthi laba lababusiswe ngabo bakutholephi. And they forget where they got the blessing. Lisi livi lenkosi kuAbraham wakhohlwa ukuthi indvodzana lengu-Isaac uyithole ngesibusiso saSomandla. The Bible tells us that Abraham forgot that he got the child Isaac from the blessing from God. Ngoba ke uNkulunkulu bekafuna ukukhombisa emandla akhe kuAbraham. Because God wanted to show his strength and power with Abraham. Wase uyamtshela ukuthi ke nyalo ke sota kwenta intfo lobongakayibheki ngoba ngifuna kubona ukuthi uyangitsandza yini na. And then God said, I will test to see if you love me, and I'll give you one of the greatest tests. Lithi livi lenkosi wamtshela uNkulunkulu ukuthi akahambe ayokwenta umnikelo. The word of the Lord says, Abraham was instructed to make a sacrifice. Ahamba ayokwenta umnikelo letu lentsabeni eMount Moriah. He went up to make a sacrifice up the mountain of Moriah. Lithi ke livi lenkosi watshelwa ukuthi lo mnikelo lakatawenta utawenta ngendvodzana yakhe lela kayitsandza kakhulu. And the offering was the son that he greatly loved was going to be the sacrifice. Na utawuphumelela atakuphakamisa uNkulunkulu kufanele kube nebulukhuni lotawuhamba kibo. If you are going to succeed in life, there is a pain that you must go through. Ngoba lokulamhlabeni ukulamhlabeni ngoba kudalwe uNkulunkulu. Whatever is upon the earth is because it's God's creation. Lithi livi nguye lophako futhi nguye nalothathako. The word says he giveth and he taketh. Naseka-decide-ile uNkulunkulu ukuthi sale wenta ukuthi wena awufanele ubute ukuthi ngikwendelani lokhu. If he has decided that you must do such a thing, you must not question him. Ngoba na ubutwa uNkulunkulu sukuticalekise emhlabeni. If you question God, you are cursing yourself. Nangu Abraham indvodzana layitsandzako. Here is Abraham with his beloved son. Sowutsheliwe ukuthi akayithathe ayimikise entsabeni iyoba ngumnikelo. He has been told to take the son sacrifice. Ungacabanga nakungimi nawe ukuthi kube watshelwa ukuthi thatha indvodzana yakho uye nayo entsabeni uyoba ngumnikelo kungafikani? If it were you and me being instructed to take your lovely child, what would you do? Kungafika kukhala. You might cry, Kungafika lokwanalokwa tinyembete. your tears could run down your cheeks. Kepha ku-Abraham wathi asatsheliwe But Abraham, having been told, ngoba beyindvodza beyimesaba uNkulunkulu, because he was a man that feared God, imhlonipha uNkulunkulu, he respected God. ngoba nawumsaba uNkulunkulu If you fear God futhi umati uNkulunkulu uthi ungubani, and knowing who he is, awuyombuta noma sakulayele ukuthi yendani. you will not ask a question after he has told you what to do. Lesilevi wahamba waya kuSara, Bible says he went to Sarah wayomtshela wathi ngisetawuhamba nendvodzana yami, and he said, I will take my son. sisaya kuyaworship. We are headed yonder to worship. Wangadeke emaqiniso kokuthi utsheliweni Abraham. He did not tell her the truth of what he had been instructed. Sometimes emanga ahlasida. Sometimes lies help. Kube wamtshela liqiniso lo make. And he told her the truth. Lo make ngathi hayi ke ndvodzana yami. The mother would have said, Never. Ngithi indvodzana yekudlala. I have no child to be killed. Kepha wati Abraham ukuthi nasatshelwe nguNkulunkulu But Abraham knew that if God has instructed him, kufanele angajiki he must not reverse. ngoba la asakhombe khona uNkulunkulu. Because where God has directed you, Angazathi bheka le, if God gives you a directive wasuthatha takho and tindlela you take your own ways, nakweti kwakho lokumadima you will feel the fire. kuyawuba madima empilweni yakho. It will be difficult in your life. Nangu-ke Abraham sotsheliwe nyalo. Abraham has been instructed now. Waba very strategic Abraham. And Abraham was strategic. Wabona ukuthi kuyawutshela makwakhe. He saw that if I told my wife, Akamtshele nje ngetindzabana letitsite let me only tell him of the good news kutsi indvodzana yakhe iSarah that your son Sarah bana Abraham with Abraham, bayo worship. they are going to worship God. Bamshiya make ekhaya ujabule umnanzi. Left the mother at home happy Uthi awu babe nemntwana bayo worship. that my son and my husband are going to worship. Akati ukuthi uNkulunkulu utsiteni kuAbraham. She did not know what God had said to Ngoba Abraham. kuba nendzaba lefika kulomunye ingafiki kini nonke. There is a word that comes to one but not to all. Ingafika kulo leseyifike kuye indzaba yaNkulunkulu. And if one message has come to one individual, Ufanele ayithathe njengoba injalo. he must carry out the instruction as it Ngoba is. lokubuya kuNkulunkulu kusuke kubuya ngetulu ezulwini. Because what comes from God is from above. Kute ke ngisho munye longakuquestiona No lamhlabeni. one can question that. Lithi live lenkosi wamthatha Abraham umsa wakhe. Word of God says Abraham took his son Base bahamba naye baya ku Mount Moriah. and went to Mount Moriah. Bahamba basahamba lapha bahamba wathatha nalaba laba basebenta naye. Also took the servants with him Bahamba indzawo lenze. and journeyed the 3 days journey Bakhuphuka indzaba lenze. and climbed a high steep mountain. Lithi live lenkosi nabakhuphuka bese kakhulile Isaac. Bible says when they went up the mountain, Isaac was quite a little bit older. Bekangasasuye nje umfana lomncane. He was not just an infant. Kusho ke ukuthi besalapha emkhathini wa 16 nasataba na 17. He was around 16 to 17 of age. Lapho ke kunikwa khona Abraham ukuthi akayonikela ngendvodzana yakhe. Abraham is now told to go and sacrifice his son. Now nendvodzana lena 16 seyina 17. If you have a 16 or 17-year-old son, So nemandla loyo muntu loyo. that man is powerful. Now na 170 116 17 ke wena And you are only 116 or 117 years of age. emandla akho kungenteka ube akasasiwo lafanele langakhona kumelana nemuntu lona 16 17 years. And your strength cannot quite be sufficient to overpower a 17-year-old. Kepha kuAbraham bekunentfo yinye. But in Abraham, there was one thing. Kwewe kuthi sotshelwe nguNkulunkulu. God has actually instructed me. Ngoba uNkulunkulu uya ufuna ukuthi na umkhonta yena God demands that if you worship Him, ubeke yena embili, put Him as priority. ungabeki lokunye embili. Nothing should exceed our God. Ufuna ukuthi na wathi uthi uNkulunkulu If you know that He is God, athi Ati ukuthi kude bonkulunkulu abanye lonabo. He must know that there is no other God besides Kude him. nalokunye lotakuworship either than uNkulunkulu. There is no other thing you will worship besides him. Nango-ke Abraham uyahamba entsabeni. Then Abraham went up to the mountain. Bathi nabafika lapho bafika khona endzaweni, He reaches a particular place, uyabatshela laba laba bekahamba nabo labanye tells the other servants, kuthi nina salani ke la. says, "You remain behind. Sineke nendvodzana sisatawukhuphuka siye ledolo. The lad and I shall climb the mountain. Lapho sitawufike siworship khona. That is where we will worship our God." Nembala lithi live inkosi bahamba bobangu-2. Bible says they climbed the mountain, the two of them. Bafika lapho sekufanele phela ka sekufanele kusale kwendiwa konke. They reached the time, the part of the altar where everything should happen. Lithi live lenkosi The Bible wabona says- ukuthi bebaphethe letinkuni, The firewood was there, bebaphethe lemikhwa, the knife was there, bebaphethe naletinzambo. and also the rope was there. Uyabuta umsa wa Abraham. Isaac asked a question. Ubuta Abraham kubuta Isaac. Asks and questions Abraham. Uthi babe sesifikile ke lapho fanele sende khona umhlajelo. Says, "Father, we have come to the place of the sacrifice. Ngiyakubona uphethe le mikhwa, I see your knives. uyakubona uphethe tintsambo, I see your ropes. ngiyakubona uphethe tinkuni, I also see the firewood. ngiyakubona uphethe umejiso. Also the matches is there. Kepha yini le lesitawunikela ngayo na? Where is the sacrifice?" You can imagine loyo mbuto loyo ufikela embi kwakho. Imagine such a question posed at you. Wathi Abraham nakaphendula. Abraham answering says, Uphendula bathiniwe phela. they are, his answers, they are tired. Bebahamba already. tintsaba kulukhuni. They've climbed the mountain. 116 to 17 kulukhuni kakhulu ukukhuphuka intsaba. 116 years of age, difficult climb. Nangu ke umbuto sofikile esandleni sakho. Where is the question today? Uphi lo mhlatshelo lesitawunikela ngawo? Where is the sacrifice to Loyo be kufanele made? akutibute ngalelinye ilanga. This is a question you must ask every Ube day. bung Abraham solapha. If you are Abraham at that moment, Ubutwa uthi uphi lo mhlatshelo? asking where is the sacrifice? Ingabe impendulo yakho itawuthini? What would your answer be? Kepha lengikutsandza kwa-Abraham What I like with Abraham, kutsi Abraham Abraham, wathi nabakhuphuka bayaletula entsabeni as they were climbing up the mountain, wahamba atinikele Abraham he had already sacrificed himself. kutsi indvodzana yakhe That is son, njengoba atsite uNkulunkulu akayinikela as the Lord had directed him to be an offering, utakwenta konke lathunywe nguNkulunkulu he was going to do whatever has been said. ngoba nalendvodzana lanayo Because even the son that he has, uphiwe nguNkulunkulu luqobo lwakhe God had given him. nasekafuna uNkulunkulu kumthatha If God wants to take him, futhi nakafuna kwentani uNkulunkulu whatever he desires to do, kusesandleni it saNkulunkulu is in God's hand. kepha ke uyati uyawati imthandazo But Abraham Abraham could pray. ngoba nawufundza ema-commandment If you read the commandment, ema-commandment akaNkulunkulu commandment of God akhuluma ngekuthi thou shall not kill says, "Awunawubulala." kepha ke naku ke nyalo uNkulunkulu uthi saliyobulala The Abraham first time God says you will kill Abraham, kungenteka yini uNkulunkulu atiphikise endzabeni would God contradict himself? kepha ke uNkulunkulu wesamtshelile Abraham But God had instructed Abraham, kuthi hamba uyonikela ngendvodzana go and offer your son. uthi nakabuta Isaac uthi uphi lo mnikelo When Isaac asked, where is the offering? umphendvulo wa-Abraham The answer from Abraham wathi my son says, "Ndvodzana yami, ndvodzana yami my son, uNkulunkulu uyati God will provide." ngoba lapho kulikhuni khona Wherever it's difficult, naso kuthi imphendvulo if you don't have an answer, uNkulunkulu uyati God knows. uyati tindzaba ukuthi utakutfuma athi hamba uye ku Mount Maraya He sometimes sends to Mount Moriah. Lapho akuthume khona Where he has sent you, uyati ukuthi utawufika ukhandzeni. He knows what he will find. Akayendi mistake He uNkulunkulu. does not make a mistake. Uyaphendvula uthi uNkulunkulu uyati. He answers and says, God knows. Kepha uyabuka umsa wakhe ukuthi ngabe uyati njengoba angiboni lenangu. The son sees, God knows, but I see nothing. Uthi ke Abraham endvodzana yakhe Abraham says to the son, buyisa ngibophe tandla. Bring your hands, let me tie you. Buya ngubophe. Come, let me tie you. Asambeka etekwa lemlilo asaba asatawubasa konke ukuthi sotawubasa phela nyalo. He places the son on the altar, about to start the fire. Lo fundza lapha eBhayibhelini What you learn in scripture, kutsi umusa wa Abraham the son to Abraham, long Isaac Isaac by name, aka resist akandini. he did not resist. Konke lakathi uyise akakwende uyakwenda. Whatever the son says, he does. Futsi akabuti nekwekuthi babe ukwentelani lokho He na. does not even ask, What are you doing this day? Ngoba lomunye angabuta ukuthi kepha na ufuna kungentani hehe. Because one would ask and say, What are you trying to do? Indvodzana ya Abraham iyatithoba. The son of Abraham submits. Ithi lokho lotakwenda babe kimi kulungile He qhubeka says, ukwende. Whatsoever you will do, my father, do Ngoba it. nawuhamba naNkulunkulu As long as you are not going against your kunetintfo God. letingenteka ungatiboni ukuthi tenteka kanjani. There are things that might happen that you don't Ngoba understand. uNkulunkulu unemandla latsite. Because God has got unique power. Wathi noma afikile kuAbraham He said, even if it has come to Abraham uthi angibulali indvodzana. to kill his son, Wayefika endvodzana indvodzana yangakakhe he came to his son, long Isaac Isaac by name. wayiniketa sibindzi wekuthi lokhu lokutakwentiwa ngibabe nangabe kufanele akakwente kutakwenteka. And spoke to the son that whatever your dad is going to Kude do, it shall emhlabeni happen. lokungenteka nangabe kungakadalwa ezulwini. Nothing will happen on the earth if God has not permitted it. Lithi live lenkosi nasekaphethe umukhwa Abraham. Bible says when he had lifted up the knife, Ngiyayibona indvodza seyakhala kwekuthi lentfo lefanele iyente I see the man in tears kungetulu kwamandla kwayo. saying, Whatever I'm doing is beyond Kepha ke myself. ngoba uNkulunkulu soshito But because God has said, kufanele akwente. ah, he must do it. Lesi live lenkosi nakathi nje soyaqhubeka ke nyalo uthi uyenda. As he was about to strike the son, Khona lokwambamba lesandla. something held the hand Wabathi uya ngemandla and he tried to strike the son, sabambeka sandla. and the hand was held. Nawubambeka sandla ngiloyo angabutha uthi sasibanjwa yini lesandla. Someone may ask, What held the hand? Ngoba kwakuhamba Abraham There was Abraham kuhamba nendvodzana yakhe Isaac. and only Isaac next to him. Kwakude lomunye There lebasemkhatsisini was wabo. no third party. Kepha nasafanele ahlise lo mukhwa But when we were supposed to strike the son, sabambeka sandla. the hand was held. Bathi nasibambekile lesandla When the hand was held, kwase eyavela nembala uNkulunkulu uyayiveta imvu. and the Lord showed a ram. Kwekuthi naya imvu lotayihlaba. And this is the lamb that we shall kill. Nako ke lofanele sikufunze sibantu. This is what we must learn as people. Kwekuthi uNkulunkulu nawutawuthola tibusiso If you are going to get blessings, ufanele uhambe ebulukhonini you must pass through pain utoze uthole impumelelo. so that you may succeed. Utithoba kuNkulunkulu Submitting yourself to God kuletha impumelelo. brings victory and success. uNkulunkulu nakathuma Abraham na Isaac When God sent Abraham and Isaac, athi abakhuphuka indzaba that they must climb the mountain. uNkulunkulu bekakhuphuka ngalapha. God was climbing on the other side. Na nawubuyela ngelibhayibheli If you look in the scripture, ubuka ukuthi Abraham kube kungibabe that Abraham was a father, bekuna Isaac longumsa wa Abraham. and there was the son to Abraham, Isaac. Ngale ngesheya kuna Holy Spirit. And on the other side, there Nawubuyela ukuthi the Father and the Son and the Holy Spirit. was the father, the son, Namolengwe. Nasokuhlanganisa lokho ngesibhayibheli When you combine the three in scripture, kuyaphuma ukuthi iTrinity lelesikhuluma ngayo. this is the Trinity of God. Ngiko namhla nasikhuluma ngaAbraham, That is why when we speak of Abraham, nasikhuluma today, ngaIsaac, when we speak of Isaac, sikhuluma ngeTrinity yemaKristu. we are speaking of the Trinity of the Kwafanele believers. ukuthi bahambe ebulukhunini They were supposed to pass through pain kuze itofezeka le Trinity. so that the Trinity could be complete. Njengoba na Jesu Kristu wafa emalanga lamathathu. Even Jesus died for 3 days. Konke kuthathu, All three konke Konke kurepresenta iTrinity. Representing the Trinity. Lapho kunemoya longcwele Where khona, the Holy Spirit is involved. kude lokuyawutshintsha. Nothing will change. Kude lokuyawumelana Nothing naloko. will withstand us. Sonke lokhu silapha We are gathered here today. sisetawuhamba ebulukhunini. We will pass to pain. Kepha lengifuna kunikhuthata ngako What I would like to encourage you kuthi today. bulukhuni lobuhamba nabo Whatever pain you are passing through, na uyabuthatha umise uNkulunkulu. bring your pain before the Lord. uNkulunkulu uyawuba impendulo. God will give you an answer. Ngeke akulahle He will uNkulunkulu. not leave you. Uyawuhamba nathi He will uNkulunkulu. be with you, O the Lord. Uyawuba nathi noma ngabe He will kulukhuni. be with you in pain. Kungenteka kube usebulukhunini Maybe lokungikhuluma. you are facing challenges as I speak. Ebulukhunini kwekuthi timali takho atihambi Maybe kahle. your finances are in tatters. Konke lokhu lothi akuthinza akuphumeleli kahle. Whatever you are touching is not succeeding. La uhleli khona imisebenzi awutholi kahle. Maybe you do not even have a job. Kufanele kwati namhla ukuthi ukhona uNkulunkulu. But you must know that there is Ikhona God. indvodza lebangale There's ngesheya someone on the other side lekubonako ungala. who sees you on the other Labona side. Abraham na Isaac. He saw Abraham with Bathi Isaac. bahamba ngasheya kule yantsaba. They were on the other side of the Naye mountain. bekakhuphuka ngakulenye He was indlela. climbing on the other Wathi mountain. nasekufanele ukuthi abulale When he was Abraham supposed to kill his son, kwase kuba khona lokumbambako. something held his Ngoba hand. Holy Spirit unemandla Because lamakhulu. Holy Spirit is powerful. Holy Spirit lokwenteka kuye Holy Spirit with you. ngeke kwenteke kisi sonke It lokhu will sila. not happen to us gathered here in the stadium. Fanele ke simkhonte uNkulunkulu. That is why we must worship our God. Simhloniphe We uNkulunkulu. must worship our God. Sitithobe embi We kwaNkulunkulu. must bow ourselves before our Bantu God. labatithoba embi kwaNkulunkulu bayabusiseka. People who humble themselves before God are Live blessed. lelihlonipha uNkulunkulu liyawubusiseka. Nation that respects God is Live blessed. lelithandaza uNkulunkulu liyawubusiseka. Nation that prays to God is Konke blessed. tintfo labatendako labatenda batende embi kwamehlo kaNkulunkulu bawubusiseka. Whatever they do before the Lord shall be blessed. Nathi ke silapha eSwatini We are gathered here in the siyatithoba Swatini. embi kwaNkulunkulu. We humble ourselves before God. Letha ku siletha konke sithi siguqa ngamadolo. We come, we bow with our Sithi knees nala before God. singakahambi kahle khona emehlweni kaNkulunkulu. And we say where we have not gone right Nguye before his eyes. lowatiko He knows. futhi satithoba embi We kwakhe. humble ourselves in forgiveness. Namuhla njengoba besilapha sihlangene As we are gathered here today, ukuthi size siphumelele for us to succeed, kukhona la sifanele sihambe khona. there is a place we must go to. Jesu Kristu Jesus Christ. kuze siphumelele thine For us to succeed, wadzinga ukuthi ahambe ebulukhoneni. needed to pass through pain. Namhla ke siphuma la stadium As we leave the stadium, siphuma nathi nguloyo naloyo we leave the stadium, each one of us uyawuthatha i-challenge must take the challenge. kwekuthi kuze kube nempumelelo That for empilweni success to be in life kukhona bulukhuni lafanele ahambe kibo is pain and challenge before you. bulukhuni ofanele uhambe kibo The challenge ahead of you akusiyo imistake is not a mistake. kungumusa It waNkulunkulu is the grace of God. kuyifavor It is nkulunkulu the favor of God. ungakuthathi kabi Do wena not take it the other way. wonke lokufuneka sikwende Whatever we must do, ukuthi emehlo ethu siwabhekise our uNkulunkulu eyes must be focused on Him. saluza kulibuka uNkulunkulu And we must not move our eyes from sase Him sibuka eceleni and look to the side. siyawuqalekiswa We will receive a curse. kanti noma ngabe kumnyama kuyakhanya Yet it's dark or white, noma ngabe kulukhuni noma ngabe kunjani whatever pain or challenges, emehlo ethu sifanele singawasusi we must uNkulunkulu focus our eyes on the Lord. uyasibusisa ngoNkulunkulu God will bless us. uyalibusisa live lemaswati God will bless uNkulunkulu the nation of Eswatini. uyawabusisa emakhaya God uNkulunkulu will bless our home. uyawubusisa sive sonke ngamunye God will ngamunye bless the entire nation bonke laba individually. labasemkhuhlaneni Those uyawubabusisa that are uNkulunkulu sick, God will bless them. bonke labasemagunyeni labakuphi nakuphi Those in authority and in whatever Uyawubabusisa position, uNkulunkulu. God will bless them. konke lekufuneka sikwende Whatever we must do, wekuthi emehlo ethu siwabhekise uNkulunkulu focus our eyes on the Lord. noma indlela ingaba lukhuni No matter how hard the way, noma ingaba njani no matter how difficult it may singaluzi be, focus don't lose your focus today. asihlale sikuye kuNkulunkulu Keep your focus on God. uyawusibusisa uNkulunkulu God will bless us. siyabonga Thank you. uNkulunkulu asibusise sonke God bless us all.